do huparade hami. Jadi las songon i ma di hamuna hulahula nami. Mamereng hita nong di partingkian ala ulu mulak do hujalo hami tung songon dia pe annon raja nami na boi tarpasahat hami tu hamu, uli las ma rohamuna. Las songon i ma nang di hamuna tulang nami raja i Hutasoit. Tung songon dia ala ulu mulak do hujalo hami annon. Las sikalian ma pasahaton nami dohot pinggan parlompanan tu hamu, uli las ma roha ni da tulang. Las songon i ma nang di hamuna ompung doli. Ala ulu mulak do hujalo hami, las ihut ma annon hupasahat hami dohot pinggan parlompanan di hamuna tulang nami raja i Sianturi. Ala ulu mulak do hujalo hami, las sikalian ma annon hupasahat hami. Pinggan parlompanan. Jadi las songon i ma di hamuna hulahula Sihombing dope hape, tulang mangihut raja i Sihombing. Tung songon dia pe ala gaorgota do ulu mulak hujalo hami sian hulahula nami. Uli las ma roha ni raja i manjalosa. Las songon i ma di hamuna hulahula na marhahamaranggi raja i Nababan. Tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami tu hamu ala ulu mulak do hujalo hami. Las sekaligus ma hupasahat hami annon dohot pinggan parlompanan. Nang songon i ma di pangula ni huria nami Gereja Metodis. Tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna. Dohot di ho boru, ro do tulangmu sian bona ni pasogit. Jadi buat saudara kita yang dari Lahat, karena mereka adalah dari sana, sahat do dengke siuk sian tulangta Sianturi. Tamu kita yang dari Lahat. Yang dari Lahat, disediakan dulu makanan untuk mereka. Saudara kita yang dari Lahat. Oh, sudah, sudah, sudah. Jadi tajalo do dengke siuk sian hulahulanta tulang mangihut raja i Sihombing. Gabe jala horas tulang. Masih ada. Oke. Nga dapot sude amang inang. Udah cukup. Molo adong pe na so dapotan, tunjuk tangan kamu. Tak ada dusta di antara kita. Oke, jangan berdusta. Bergabus boleh. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna bere nami, tunjuk tangan kamu. Nang angka panamotan. Halo inang. Halo kawan-kawan, ibu-ibu. Parsubang do. Parsubang do. Halo inang, parsubang hamu do. Parsubang. Mangkorasi manggabe ma saluhutna, saluhutna angka tulangmuna ro tuson. Horas, horas, horas. Horas ma tutu raja nami. Songon i ma di bere nami, dison ro do hami tulang ni paman ni Sihombing ya. Membawa ikan mas. Tabereng amang hamu inang. Biar pe tamu na so dapot mangan. Dengke pangkorasi. Nunga sahat be na pinarsintamuna tu joloan ni ari on di bagasan sadari on, naung hot hamuna di parrumah tangga. Bagian makanan nasional, coba ditanya siapa lagi yang belum dapat. Nunga sahat be na pinarsintamuna. Dengke tio, sai tio ma parindanmuna tu joloan ni ari. Biarlah Tuhan memberkati apa yang kalian rencanakan di tengah-tengah buka keluarga ini, Tuhan yang mendahului. Ini adalah simbol persaudaraan kita. Dan ini simbol keluarga, bahwa keluarga itu akan satu tujuan ke depan dalam menjalani rumah tangga. Apa pun yang menjadi persoalan, kesulitan, tetaplah bersama dengan Tuhan. Iya. Unang adong na so dapotan sipanganon. Dion, Dion. Baen hamu jo sipanganon dison. Halo. Kawan-kawan STM, non pe so dapotan. Dua nai, dua. Dison, dison sipanganon. Dion, Dion, Dion. Dison, dison, di jolo on. Baen hamu dison, dison. Nga be. Tunjuk tangan na so dapotan mangan dope. Asa dapot inang i antar inang. Adong dope. Dison, dison. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni berengku. Lulu juma. Halo kawan, ibu-ibu, non dope, non, non. Baen hamu tuson. Sahat ma tu panggabean, sahat parhorasan. Emma tutu. Udah. Jalang ma, jalang asa mulak. Buat kuson. Nga be. Oke, nunga be amang. Ise do be, ise do be. Ise do kan so dapotan i. Tabe, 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 amang. Boru ni hasuhuton. Ingkon sude dapotan. Molo adong parsubang nasional, ro hamu tu bagian belakang, adong do melayani. Turut berbahagia atas pernikahan kudus kalian. Semoga ke depan keluarga yang berbahagia, yang diberkati Tuhan. Jadi, nanti. Iya, langsung songon i ma. On ma ulu mulak di hamuna hulahula nami dohot pinggan parlompanan. Iya. Gabe hujalo hami di partingkian on jambar raja ni hulahula. Inna roha nami, dison ma partingkian pasahat hami tu hamu. Alai mamereng tingki raja ni amangboru, raja ni hulahula. Laos sekalian ma hupasahat hami dohot pinggan parlompanan. Otik so sadia pe na dipatupa ni sian ompung tulang. Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Horas jala gabe ma, boti ma. Tulang. Jadi on ma ulu mulak di hamuna bona tulang nami raja i Sianturi dohot pinggan parlompanan. Las ma roha ni raja i. Ya, las songon i ma di hamuna tulang. Dah, na manggeser da. Hujalo hami do tulang. Bocor, bocor. Ompungmuna ya, kami ini dari tulang. Buat hamu jo cuci tangan, cuci tangan, cuci tangan. Boru Pangaribuan. Untuk membawa ikan ya, buat dengke simudurudur dohot aek sitiotio. Asa mangudurhon na denggan ma on di keluargamuna, mangudurhon na tio tu joloan ni ari, jala keluargamuna totop diramoti Tuhan. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami sian ompungmu, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tarpatupa hami sian hami ompungmuna dengke tu hamu pahompu nami. Sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ya, suang songon i ma di hamuna tulang rorobot nami na 70. Asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Ya. Pir ma tondi ni pahompungku, lujuluju ma nang pansamotan. Tu dia do sahatanna tulang. Horas. Gabe, mauliate tulang. Laos sekalian ma tulang pasahat hami pinggan parlompanan ate. Gabe. Ya. Suang songon i ma tu hamuna tulang nami bona tulang Simanjuntak. Oke, tauduti ma. Iya. Hulahula nami na marhahamaranggi Panjaitan, Nainggolan, Hutahaean.